Nyob zoo rau mej os cov nam cov txiv hab cov phooj ywg txhua leej txhua tug mej, tuaj ntsib mej lawm. Yuav tes tuaj txug moog ua si lawm, yuav moog ua si rua tom ib puas puav ib lub rooj teb deb deb os cov me phooj ywg txhua leej txhua tug mej. Hnub no ces Zeb Yeej yuav tuaj kag txug tom ib lub teb chaws deb deb ntawm no mas yog ib lub qhov chaw zoo nkauj zoo saib tshaaj plawg taab tub vim yog hnub no tsaus tsaus huab, tsaus huab li tsaus huab mas tsi pum qhov twg li. Tsaus huab li tsaus huab es yuav pum tuab neeg los tsi zoo nkauj ho tsi pum teb chaws li os cov phooj ywg txhua leej txhua tug mej. Lub teb chaws no ces tuaj tom peb tuaj txug tom no no tuaj mus peb teej tsoos tsheb mam li tuaj txug ntawm no mas hu ua tom Moos Tsheem lub kab hu ua tom Vaj Tseev no cov phooj ywg. Tab sis hnub no tuaj txug kag lub qhov chaw no ces yog ib lub qhov chaw zoo nkauj zoo saib. Kuv tub xaav kag has tas tsis cas kuv tuaj txug lub rooj teb no mas kuv yuav tuaj hais ib qho nkauj, hais ob peb zaaj nkauj rua ntawm lub rooj teb no pub rua tuam txwv saib ho pub rua tuam txwv noog no na. Tab sis hnub no kuv tuaj txug ces tsaus huab npaum li no ces tsaus huab qos ncab ces tsi pum teb tsi pum chaw li, tsi pum teb tsi pum chaw li ces tsi paub hais li caag li os cov phooj ywg mej txhua leej txhua tug, tsi paub hais li caag li mas tub yog txug kag hnub no, txug kag hnub no mas kuv tug tub hab tug vauv hab tug ntxhais lossis hais tus yuav coj kuv moog ncig teb chaws ua si es tsi xob khuam khuam kuv sab no na. Tub hab ntxhais hab vauv hab mas coj kuv moog ua si puag tom lub rooj teb u es txhob khuam khuam kuv sab es kuv rov qaab moog ces kuv li mam ua ib sab nrug kuv tej tub tej ntxhais ho tej tub tej nyaab tej ntxhais tej vauv moog ua noj moog rua lawm tawm lwm lub xyoo no. Cov me phooj ywg txhua leej txhua tug es kuv tuaj txug rooj teb no, tuaj txug rooj teb no tsaus tsaus huab es peb ob peb, peb cov nam tub peb tuaj ua si kag txug lub qhov chaw no mas lub qhov chaw no hu li caag no? Lub qhov chaw no es yog hu ua tom Lees Nyis los yog Pheej Huas no tsi yog, tsi paub yog li caag lawm, tsi paub yog li caag tab mas tsuas yog tau hais tias yog hu li ntawd no na tab mas txug kag lub qhov chaw zoo nkauj lossis lub qhov chaw du lig no mas tsaus huab li tsaus huab mas tsi pum hais twg li los tsi pum hais twg li es tsuas yog tsaus huab qos ncab muaj moob muaj suav zoo li no tuaj saib tab sis tsi pum li na. Kuv ib yaam kws tsaus ntuj nkaus xwb, pum li tsaus ntuj xwb. Es tsi paub tig mus rua saab twg ho tsi paub txhua leej txhua tug nyob lub qhov chaw twg li os cov me phooj ywg, kuv cov me phooj ywg viv ncaus lossis nam laug nam hluas nam hlub nam yau, tsi hais puj yawg txhua txhua leej txhua tug mej nab noob hu xuv tooj lossis txhua txhua hnub txhua txhua hmo rua kuv hais tas mej nyob tom cov teb chaws no no na, teb chaws Leej Nyis lossis yog Pheej Huas los li caag tag nrho lossis hu ua pes tsawg lub qhov chaw mej txhua leej txhua tug, txhua txhua leej txhua hais lug txaj tuaj rua kuv lossis yog hais hu hu foos tuaj rua kuv txhua hnub txhua hais tias kuv tuaj ua si tom mej rooj teb no ces hnub no ces kuv tuaj kag txug tom mej rooj teb lauj, yuav tuaj kag tuaj txug tom mej lub tsaus huab qos ncab ua nuav. Cov phooj ywg tsi paub mej nyob rua lub teb chaws twg lossis lub zog twg li, tsi paub mej nyob lub zog twg ho lub roob twg. Nyob tsis txuj kev twg li, tus hauv no tus nyob tseem pom ntev li no xwb. Es ntawm no ces yog me nam laus zib los nam hluas zib los sis txhua leej txhua tus phooj ywg, yog kag kuv tuaj poob kag rau hauv lub qhov chaw ua si no, tab mas tsaus huab mas tsis paub li ceem li os, tsaus huab quas ncaj, tsaus huab quas nti es tsis pum dab tsi li. Tsis pum dab tsi li, es xav hais ib zaj lus txaj hu ib zaj nkaus rau saib las tsis paub yog li cas es ntshai yuav hu tsis los. Xav xav ntsib me los tsis paub me nyob qhov twg ne, cov me viv ncaus, cov me nam laus nam hluas, phooj ywg txhua txhua leej tus me ntev ntev kuv los sis me ncu ncu kuv ko, hnub no kuv tuaj txug kag tom me lub rooj teb no. Tsis paub tias lub qhov chaw no mas yuav hu kag rau yog hu li cas no hais tsis los qha me no mas. Txuj kev no mas yog mus rau Leej Nyig los yog mus rau qhov twg, Pheej Hua los li cas no lauj. Tuaj txug kag pem no mas xav hu me es tuaj ntawm no tuaj ntsib kuv es tuaj peb koom ua ke nyob ho peb koom ua ke cav plim ho koom ua ke hais lus lawm. Tsis paub me nyob hais twg ne, cov viv ncaus cov phooj ywg txhua txhua leej txhua tus, saib yog me nyob qhov twg no, me tawm tuaj tam sim ntawm no es tuaj nrog kuv nyob ua ke es kuv tuaj ntsib me na. Tag kis ua mas tuaj taav no mas nim no taav su mas li mam tuaj txug kag rau lub qhov chaw no, li mam tuaj txug kag rau lub qhov chaw no mas tshoom qos ntuv li no xwb. Tej no yog tsev su los sis tsev du lis, saib ub saib no xwb, tab mas twb vim yog tsaus huab npaum no mas tsis paub ua li cas. Cov huab no mas yog tshuab tau mas muab tshuab ua nywg yeej tag nrho rau saib, tsuas yuav keej saib, tsuas yuav pum me nyob lub zos twg ho, pum me nyob lub qhov chaw twg ho, cov me phooj ywg ho cov nam cov txwv txhua txhua leej txhua tus, tab sis tsaus huab ces tsis paub lawm. Luag tuaj saib coob li coob tuaj ua lom zem rau ntawm tej no hab. Lom zem li lom zem xwb lauj, tab mas tsis paub tias yog nyob qhov twg li. Li no. Được chưa? Ủa, khả năng chân mình hơi bị thấp đấy. Rồi, rồi, được rồi, trực tiếp. Tiếp cho một cái nha. Chị bảo cho một cái, giờ duỗi chân ra này này. Đấy. Ôi, chấp nhận ốm không đoàn thăm đi. Thôi, thôi, này, mày đã ốm. Tsaus huab tag kev li tsis paub hais tias tsis pum li hos. Tsaus huab tim cov thim tag tsis pum ho tsis paub tias tim tej wb yoov ceem li es. Mus na. Mus daus. Tsis pum ob sab ntuj yoov ceem li hos, tsis paub yog ceem, tsis paub yog twg li hos. Tim ko yog cog xwb es, ntshai luag doj lug cog xwb mas. Ua nkhaus dav no. Nkhaus dav. Teb ko lub tuaj xwb yog nkhaus dav a. Hais no zos tom ub dej zog ka, ob peb lub tsev li ka hauv. Tom tes tuaj mus huv ha. Ub, tso tso tsis pum zoo nkauj. Tuaj es tso tso huaj ces tsis pum, tseej ho tsis pum zoo ces rov tsev lawm. Peb puag Nam Tub ces peb rov qab mus tsev lawm es tso tso huaj ces tsis pum thiaj mus nyob nyob muaj lub sij ceeb thaum twg es yog kav kav huaj hab muaj sij ceeb no li mam rov qab tuaj saib dua, li tuaj hais lus txaj lawm, li tuaj hu nkauj, li tuaj saib teb saib chaw txog kav noob no ces tso huaj es tuaj es tsis paub hais ib zaj nkauj rua me noog li os cov me phooj ywg nyob tom puag lub rooj teb nuav, cov viv ncaus txhua txhua leej txhua tus tom lub rooj teb kws lub qhov chaw nuav mas, hnub no kuv tuaj ua lom zem tag mas tsis pum me hab tsis ntsib me hab tso tso huaj hab ces kuv mus tsev lawm. Txog ko tam sim no ces kuv mus tsev lawm. Rov qab hlo mus tsev lawm ces kuv mus hais hov tim yuav txug lub sij ceeb thaum twg kuv li rov qab tuaj ntsib me hos kuv li rov tuaj txug me teb me chaw os cov phooj ywg txhua txhua leej. Rau laj rau huab neeg yuav lug, neeg tshauv zog qhov zog es no no ces nyob puag tom rooj teb nuav dag lawm. Kuv rov qab mus tsev lawm, rov mus tsev lawm. Txug tawm lwm lub xyoo es yog kuv tuaj taug no kuv mam rov qab tuaj, kuv tuaj tsis taug ces kuv tuaj zag no xwb, tuaj zag no ces kuv ua ib sab kuv mus kuv tsis tuaj lawm os cov me phooj ywg tom lub rooj teb me hauv lub teb lub chaw nuav. Hnub no ces kuv tuaj los kuv tsis ntsib me hos me tsis pum kuv hos kuv tsis paub me nyob tiag ces kuv muab xaus li no es tam sim no hlo ces kuv mus tsev lawm, kuv mus tsev hlo rau tam sim no lawm os. Thaum twg muaj ib lub sij ceeb no kuv tuaj kuv li rov qab tuaj es li rov qab tuaj ntsib me dua ib zag rua lwm hnub hos lwm zag os cov phooj ywg ntawd mas. Tam sim no ces tso tso huaj hab ces nce tsheb ces mus tsev lawm. Tsev kag ces nyem no lawm.